Reabilitasaun estrada iha munisípiu Manatuto ba Laclo seidauk finaliza tuir tempu no kontratu. Ministru Obra Públika Samuel Marçal informa katak projetu reabilitasaun estrada husi Manatuto Vila liga ba postu administrativu Laclo seidauk finaliza tuir kontratu tanba empreza nasionál mak kaer no mudansa kondisaun klima hanesan udan ne'ebé la fó tempu, nune'e difikulta empreza ezekuta servisu loroloron no labele finaliza tuir tempu determinadu. Governante ne'e hateten projetu estrada Manatuto ba Laclo atraza iha problema seluk mak kondisaun klima ne'ebé akontese kuaze iha foho udan la fó fatin, nune'e empreza sira labele ezekuta servisu ho lais. Tanba imi hotu hatene udan been agora barak. Mudansas klimátika ne'ebé iha foho hotu udan. Kuaze loron ida ema bele servisu oras 2, oras 3 de'it. Dala rua mós loron tomak la servisu. Ne'ebé ita hotu haree hela situasaun klimátika ida-ne'e. Kuandu udan boot, sira labele konta halo servisu ka lae, ne'ebé prontu, ita hotu komprende ita-nia situasaun ne'e. Se ita kompara ita-nia maluk nasionál ho internasionál sira, klaru katak iha diferensas. Diferensas de kapitál, ekipamentus, enjeñaria, buat hotu-hotu ka lae. Tanba ne'e mak ita hanoin, se ita hanoin dehan tanba sira atrazu uitoan ita hapara, hapara hotu, ita la iha nunka mais atu eduka ita-nia setór privadu nasionál sira. Ita nunka atu fó oportunidade ba sira. Tanba ne'e maka, maski ha'u hatene sira atrazu duni, maibé husi Ministériu Obras Públikas iha mós iha devér ida para atu akompaña sira dudu neineik, neineik, la'ós ita atu hetan obra ne'e lalais, mas iha tempu hanesan ita uza mós atu kapasita sira, dudu sira, hanorin sira, ho nune'e para iha futuru mai ita bele hetan setór privadu nasionál ne'ebé di'ak hodi ezekuta ita-nia planu governu nian. Ita hanesan ne'e para ita mós bele laran metin ba ita-nia ema rasik, lae. Se ita hotu, buat hotu tenke tanba ita hakarak lalais, be ita fó hotu ba internasionál de'it. Sira la hetan oportunidade, ne'e ita mak sei hamate sira rasik, ne'e ka lae, ne'ebé ho hanoin ida, iha balu ne'ebé sira seidauk bele, ita fó ba internasionál. Mas balu ne'ebé ita dehan ita bele akompaña sira, bele ajuda sira hodi la'o, ita ajuda sira para bele finaliza, ne'e ka. Iha parte seluk, Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto, Luis Inácio Henrique Fernandes, relata katak iha Manatuto estrada liga ba postu administrativu balun di'ak ona, enkuantu balun sei iha prosesu reabilitasaun, hanesan estrada liga ba Soibada Laclubar no Manatuto ba Laclo. Autoridade Munisípiu Manatuto ne'e hatutan empreza ezekuta projetu sempre kolabora ho autoridade munisipál bainhira hasoru problema ruma iha terrenu no sempre tuur hamutuk hodi buka solusaun liuliu liga ho komunidade sira. Iha postu tolu hanesan Laleia, ita-boot sira hatene. Husi Dili to'o Natarbora iha kondisoens, mas ita tenke halo nafatin manutensaun. Agora iha Manatuto liga ba postu administrativu Laclo, ita parese konstrusaun tinan rua ona. Ha'u hanoin atu termina ona, atu hein de'it ona, kondisoens hotu-hotu hein de'it ona atu alkatroada. Hein de'it ona tanba mós ita hasoru hela mota ki'ikoan sira-ne'e, ita tenke halo duni be ponte ki'ik sira-ne'e lubuk boot ida, ita-boot sira hatene. Depois, daudaun ne'e mós, la'o neineik uitoan, kuaze fulan rua ne'e udan la para, ke la fó biban sira atu halo servisu. Ho esforsu tomak nia kontinua halo, dala barak ami tenke hasoru problema sosiais tanba ema nia dalan, tanba tenke foti fatuk iha. Bla ne'e, mas ida-ne'e, kooperasaun di'ak lahalimar, governu lokál ho kompañia, ne'ebé, problema sira-ne'e rezolve ho di'ak. Entretantu, projetu reabilitasaun estrada ne'e lansa husi Primeiru-Ministru oitavu Governu Konstitusionál Taur Matan Ruak iha loron 16 fulan Juñu 2023, ho distánsia kilómetru 13 liu. Ho totál orsamentu millaun 6 resin, ne'ebé ezekuta husi empreza Jova Construction LDA, parseria ho PT Uzaya Karya, ho durasaun servisu projetu fulan 18, maibé ho problema sira ne'ebé empreza hasoru iha terrenu, nune'e la konsege finaliza tuir tempu ne'ebé iha. Tuir observasaun jornalista Tatoli iha terrenu, nota katak estrada hahú ona ho aterrajen, nune'e iha parte balu hein ona hodi tau alkatraun.